Babylézion la boir tro Monster. Oui, pa de mark sur l'afèr, s'il te plaît. Merci. Ah oui, s'il te plaît, quand même. Voilà. Consomme quand même avec modération. Voilà. Les affaires de censuré, arrête. Et puis la potion Hulk. Voilà, c'est ça. C'est pas moi. Ovomaltine. Ah, sa moin, i mank in vré ti panié, ti koué, sa moin. É le mien i komans a voir. Ah oui, sérieux, la. Kréol FM. C'est quoi la suite, les amis ? C'est quoi la suite ? C'est boss, le boss des boss, sa di sa, lé gars. Hey. Fé shant in ti kou, Zoro Chang lé la, ya. Alé, Zoro Chang, fé shant in kou, la. Ah, non, non. Li antann pa li tro, avèk le... Alé. Alé, shakinn son tour, la. Ah, nou komans. Isi Kréol FM, Zoro Chang. Lé la. Isi Kréol FM, Zoro Chang. Lé la. I fo li razout sa, Zoro Chang. Lé la. Ah, bon, sé bon, lé zafèr i bak amoin, wa. Li non, moin, shant sa, lé gars. Non, moin, sé Babylézion ou Zoro. Reçu fort et clair. Skibidi big bang. Salut. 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 Big Bang. Yes, I. Babylézion, c'est la version. Nou va fé sa, nou va fé sa. Si in sèn, mi èspèr nou va fé sa, sé kata. Nou nora lokazion. Kont isi MC Marc, hein. Ouais, fo pa... Ti mésaz pou li, sa va. Ok, pa de sousi. Ti mésaz pou MC Marc, sa. Reçu 5 sur 5. Di pa pèrsone, hein. Pa pèrsone, hein. Voilà. Ouais. Par la, ya. Ou pé parl tout pti. Eh, Peggy Jim. Nora, Nora, inkièt pa. La, Guillaume Vaillant, li, la. Ouais. Ben, justement, attends. Justement, avan larg in ti pé le freestyle, mé kan sa, sa fé in ti pé, zot néna dé sèn de prévu ? En cours de, voilà. En cours de, voilà. De fabrication. De fabrication. Èske nou nora sèt ané ? Oui, mi pans, oui. Ouais. Ok. Mi èspèr ke nou nora lékip o konplé. Ouais. Voilà, i dépan. Mé d'ayèr, si banna i antann anou, fé avans in ti pé le mouvman. Ouais. Di anou konmsa, sa i vien. Voilà. Soi, mé pran sa la naz, vien. Ah ouais, fé konstrui nouvo pon. Li la fé lérèr, li la fé lérèr parske li la di li pans. Li pans. Ben. Fo pa pansé. Nou pans pi, nou, la, sé nou, la. Fo fé. Nou fé. Sé konmsa ma fé, é Dialog Riddim lé la. Babylézion lé la, Zoro Chang. Koman li koz, li na konfians an li la. Sé sa i fo, mon frèr. Ouais. Ben, sé sa i fo pou La Rényon, é anon fé. Mintnan. Ben, sa ti rod travay la. Kas pa. Arèt batay. Bloké. Bloké, mé kas pa. Wa, soyons intelligents, astèr. Parske banna i vé ke nou kas. Ou konpran la ? É zot i vé ke nou kas, le problèm sé le shomaz, i dépans larzan pou fini bann CRS isi. Wa, la pitié de fé la, ou vé dir amoin, tout d'in kou, l'UNESCO i ariv, l'UNESCO. Suite alor. Ah, koman i fé ? Ben, sa mèt... Sé pa karbiran la. Non, mé kan sé in afèr, ma vi, moin. Ouais. Ah, mé sé in, koman dir sa, sé in, mi fé in zanr de, konpran, mi kritik in ti pé, hein. Le préfé, banna, le préfé vien arivé la. Banna i fé koz le préfé. Le préfé, on diré ke le shomaz a La Rényon, mé li la antandi dir, li la antandi parlé ke na le shomaz a La Rényon. Ou konpran ? Mé kan li fé koz ali dési le dash, li trèt le sizé konmsi lé zafèr, li koné lé zafèr par kèr. Par kèr. Ou konpran la, li koné, ah, ben sa, non, non, ben, mé fodra dépansé pou sa, fodra ke le dash i vien isi, koi. Ah, koman ou konpran ? Ou fé travay zot kamarad. Sé, nou lé pa bann piromane isi, nou. Alé, lé gars. Nou sé piromane o mikrofone. Mé nou lé pa bann piromane, i ariv nou mèt do fé dan may do, la zamé été. Ou konpran la ? Sa sé zot, sé in konbine. Alor. Mésyé le préfé, sa sé in konbine. É anou, nou lé konsian di konbine, nou di lé rouvèr, fé atansion kan mèm. Anou vot pou Babylézion, lé gars. Eh, lé gars, atansion, sé moin konmsa. Retard est battu. Fo pa. Mésaz pozitif. Oh, mésaz pozitif, sa sé Poto Kréol, lé gars. Anou rouvèr, fé nou di, lé konmsa, touzour. É banna, bann zansien la di sa, rouv nou di, rouv nou di, rouv nou di, ben nou zordi la ankor konmsa, rouv nou di, mé zordi la nou kas pi nou, fé atansion, nou kas pi, nou lé intélijan nou. Zordi la. Sé in parol i kas azot. Teknik. Eh ben, atann, ti kou, lé gars la fé pti. Babi, konm la, si pi rien kasé, sé dan la parol i kas. Dan la parol, nou kas le moral. Dan laksion osi, nou kas la vérité. Ainsi, é la zénès i koné sak nou di, banna i konpran sak nou di. Donk, na pa bezoin dir an plis, na pa bezoin dir an moin, nou di èk bann mo sinp, la zénès i suiv. Voilà. É nou, nou ankouraz la zénès alé dan le koté pozitif, mé pa dan le négatif. Itiliz pa bann problèm pou alé kasé, pou alé fé ninport koi, sa i sèrv a rien. Itiliz out sèrvo pou avansé. Voilà. Nou. Parole du Seigneur Tout-Puissant. Eh, an plis sa. Amen. Mintnan, la fé pou di moin, gard sa, oua, atèr la, la. Rigol, mé non, sé sa. Atèr la, nou lé pa, nou lé de vil an vil. Nou sava de vil an vil. Lé bon. Lé pa kan i sort dan tèl kartié, i ariv tèr la, é li lé pi réyoné. Mé i pé pa sort Sin-Dni. Zilo, mé lé pi, mé pi, eh, Babi. Mé pi réyoné, té. Sa pas frontièr intèrnasional. Mé sort Sodro, mé ariv Zilo, mé lé pi réyoné. Koman i fé ? Hein ? Non, normalman, partou, fo nou... Non, pa sa, mé partou, lé gars. Ouah, sé sa. Sé sa, La Rényon. Si i apèl La Rényon, fo dir i apèl La Rényon pou in bon afèr, vréman, hein. Voilà. Anou, fo pi nou tir anou dan lé pat. An mèm tan, la, Unis dans la force. Pou rozoinn sa la, nou romèrsi osi le piblik, tout bann Rényoné ki suiv anou lé zartis, ki donn anou la fors. Sé banna osi i amenn sèt inion la osi ant lé zartis, parske banna i suiv anou, é banna i ékout nout bann mésaz. Donk, big up La Rényon, big up tout le piblik é big up lé zoditèr é oditris. Sa bon kalité, sa baz. Ah, rézèrv sa pou ou. Yeah. Skibidi Bang. Zoro Chang, salut. Bon. La Rényon kan mèm. Alor, sa va an Frans, mèm Maurice, é Mayotte, é voilà, lé dom kan mèm, hein. Hein ? Voilà, donk, nou pans sa osi kan mèm. Et, mais que pensez-vous, justement ? Fé kozé, lé gars, fé kozé, fé kozé. On va aller, Passons, passons. On va parler un peu de ça. Que pensez-vous des derniers événements ? Il y a eu des jeunes qui ont cassé, qui ont brûlé, des machins. On en débattra un autre moment. Non. Non, mais là, on est des chroniqueurs aussi, donc voilà, il y a des problèmes à La Réunion. Et donc, s'il y a des problèmes, il y a des solutions. Solutions. Vive la musique. Voilà, la musique. Et s'il n'y a pas de solution, c'est qu'il n'y a pas de... Ah, voilà. Donc, bah, nous là, attention quand même, hein, nous là, hein. Mais alors, on va reprendre notre émission, hein. Voilà, c'est quand même. Et actuellement, vous passez sur quelle radio, monsieur Melo ? Kréol FM, sa ? Kréol FM ? Big up, banna. Big up, sé mèm. Big up Kréol FM. Big up, big up. Big up l'équipe Tropical Night. Big up tout le monde lé la. An form. Et voilà, c'est Melo qui parle, hein. Dites-moi, Melo, qui vous a inspiré, hein ? Parce que, bon, on peut porter confusion avec certaines personnes. Qui vous a inspiré dans la musique le plus profondément, on va dire ? Ben, franchement, au début, ma komansé par le... Melo. Ma komans par le rap. Parl dan son mikro in ti kou. In ti problèm avèk sèl-la. Sa, dézolé. Ben, ma komans par le rap, R&B. Ma komans an Frans, an fèt, ouais. Apré, kan ma ariv isi, la, ma komans koni raga, dancehall, et cetera, ouais. La, ma komans koni Babi, KM, Vinketi. É apré, du kou, ma komans shant in pé avèk Vinketi. Big up ali. Ben. É apré, voilà, la komans koman, é la, ma rant in pé dan dancehall é toush in ti pé tout stil osi, ouais. Voilà. In shantèr, normalman, i doi toush tout stil, pa rienk inn. Voilà. Parce que, oh, franchement, je vais vous dire un truc. Moi, j'étais vraiment surpris quand je vous ai vu pour la première fois, j'étais vraiment surpris, hein. Ah bon, pourquoi ? Ah ouais, ouais, pourquoi ça ? Impressionnant, quoi. Pourquoi ça ? Ah, on aurait dit une nouvelle bombe, quoi. Hein ? Ça, hein ? Ah ouais. Ça a été votre impression aussi, ou ? Si, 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 si. Té réaliz pa ankor, mé bon. La fé in gro linpak kan mèm. In gro linpak ? Ouais. Èske ou té koné ousa i donn se randu-la, ou ? Sinsèrman, non. Hein ? Mé mi di aou, oui, mavé konfians kan mèm an moin, ouais. Mé mi koné sak mi vo osi, ouais. É ben voilà, ben la anvoyé, sa la mizik sa, lé fé pou partazé, donk a partaz ali, na fé la pèt kanmèm. Li la di tout demoun sot partou. Voilà, é tout demoun la sot partou, tout demoun la ni fou mèm. An tou ka, Armelo, bone kontiniasion aou, in, fransman. Mèrsi, mèrsi. Ah oui, ah, mi lé parèy, Babi. Ah oui, momon lé dèrièr moin la osi. Atann in ti kou, bé. Vous pouvez prendre le micro, s'il vous plaît, merci. Hein, allez, il marche. Est-ce que vous voulez poser des questions, vous, là ? Vous, regardez-moi, là, vous, là. Oui. Est-ce que vous voulez poser des questions ? Pas fait, c'est moi, non, tu es pas, tu es pas. Non, moi, je vais poser la question à ce monsieur-là. Ça, c'est un grand monsieur aussi. Allez. Vas-y. Hein ? Ah, ok, à toi aussi. Hein ? À toi aussi, t'es un grand. Ouais, et quand on parle français, il faut... Toi aussi, t'étais un grand parce que t'étais là bien avant moi. Li rant dan lé zafèr vréman. Bon, atann, non, non, Zoro, mi néna in késtion pou Zoro, in. Yes, I know. Ouais, mé avan sa, Zoro ma fine vien dan son sistèm, li la zanmi lèv, fine fé in afèr konmsa. Sa sé in gars, Zoro. Sa sé in, li fé parti le bann prékirsèr, le bann prékirsèr ragamuffin, dancehall isi a La Rényon. Oui, non, Zoro ? Yes, I. Ben ouais. La komansé bann lokal, tousa. La komansé bann aksion, oui, Saint-Denis. Donk, ben la, té déza dan hip-hop, komans dan reggae, dancehall, tousa. Donk, oui, ma frékant bann prékirsèr, bann Karim Babi, tousa, la, bann Vitamin, bann Soudron, Aouté Latou, bann Delta, bann promié fim ki vien shant Soudron osi. Donk, nou na prèsk 10 an, in, prèsk. Non, nou na pa 10 an, nou na pétèt 8 an, ouais. Ah, ouais, pétèt 8 an, sa. Donk, mi big up tout bann jan an pasan, parske bann la osi, bann la osi la, koman dir, in ? Mi big up bann la osi an mèm tan, vi ke bann David, tousa, bann Delta, tousa, bann gars osi la, akèy amoin dan zot, koman i di sa ? Dan kour. Dan zot kour osi, a lépok, kan mi té komans osi, donk, lé gars té lavé konfians é mon travay. La fé partaz sa dan la kour ke bann gars dan zot kour, koi, koman i diré. Oui, mé in gars té akonpagn aou osi. Ah oui, défin Ernest. Défin Ernest, ou pa loin ? Défin Ernest, bon, big up défin Ernest. Oui, big up défin Ernest. É Ras Daoud osi té la. Oui, Ras Daoud osi, dan tan la, bann Ras Daoud té marsh in pé èk nou osi, tousa, té vien dan tout son sistèm, té rat pa inn, in. Ouais. Sa té fé o Por, sa té fé Sin-Dni, sa té fé Sin-Pol, sa té fé dan le sid laba, koman i apèl, Manapany, tousa la, mi kroi té fé osi dan tan la, ma parti in foi. Grand Anse, sé dan fon. Ouais, Grand Anse, oui, ma parti dan fon Grand Anse. Ouais. Dan fon Grand Anse, dan son sistèm, té promié foi mi té pran mikro. Yes, I. É koman sa ? É Ras Daoud, zordi, ki fé parti du group Toguna. Toguna, ouais, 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 ouais. Konpran ? Donk, voilà, sé pou ransègn in ti pé La Rényon osi, ke, ben, voilà. Mé tout nou koné anou dopi le dépar, an fèt. Voilà, apré, shakinn i fé son rout, mé kan i trouv si la rout, i big up, i koz in ti pé, trankil, na pa de problèm. Mé ke dan le milié, voilà, ben, dopi, nou la pran de lékspérians. É zordi, néna bann gars konm Melo, in, bann, alé, bann New G, bann tousala, koi, in. Le bann nouvo la, é koman, Ben MC Lyric, é MC Lyric, Young G. Ben MC Duke, ben osi fé in pé par, ben MC Duke té la in ti pé avan kan mèm. Ben oui, Alazar, tousa la. Mé i fé kan mèm parti bann nouvo, ben King Tafari, tousa, ben, sé tout, ouais, ouais. Ah ouais, John Skilla, John Skilla, big up osi, John, sa. Bann nouvèl zénérasion i ariv. Sé in pé konm bann Zamaikin, sa. O débi, lavé bann Bounty Killer, lavé bann Beenie Man, tousa. Apré, bann Vybz Kartel i ariv avèk zot, bann Aidonia, tousa, i ariv par an, tou lé 4, 5 an, la, na bann nouvo san fré i ariv. Sé sa, la mizik osi. Voilà. Mi fé in ti konparézon kan mèm, mé i spas koman partou, an fèt. Non, mé le ti konparézon lé la, lé bien arivé, ti konparézon la. Ouais. Bon, sof ke, bon, i rès ant nou, in, Rényoné, in. Non, non, té. Pèrsone la antann anou dan radio, alor. Non, té. Non, té pa pèrsone dan nout zardin. Ah la la. Sé, ah, Babi, la, la blag, ou té. Ah, ben, sé sa, kréol, kréol i èm kasé kui, in. Oui. Voilà. Oui, nou, voilà, konm diré osi, nou fé la mizik, mé i ariv osi ke tanzantan nou kas in ti pé lé kui osi, é donk, nou mont in pé le piblik ke nou sé demoun normal konm tout demoun. Ke nou gingn rigolé osi, nou lé pa ke sérié sur sèn. Voilà. Parske mèm sur sèn, nou rigol an shantan. Sur sèn, nou rigol an shantan, tousa, é nou na le droi osi boir nout ti kou osi, nou, in. In, kan sa va, nou boir, ah, bon, ben, in, kan sa va, nou boir. Kan sa va, nou boir in ti kou la, pa bezoin kritik anou, nou na droi, sinon, in ? Mé, Zoro, arèt boir, Zoro, tout boir dolo, ke arèt boir dolo, dolo. Oui, mé ou koné, mi fé baskèt, sa, mi fé spor, fo bien idrat la zanm, moin, fo idrat le kor, fo idrat le poumon, fo idrat partou. Ah, vu de lékip se matin, in. Non, mé bizar parske na okin airball dan lékip la, in. Ah, mé fréro, sé sa ki apèl ou antréné. Eh, sé sa ki apèl ou antréné. Donk, a in moman doné, nou vien éfikas. Isi La Rényon, zéro tchang la. Yes, I. Bon, voilà koi. Bon, é alor, sinon, ti zone la, zot, ben, ti zone, nou aprésié, nou lès azot dan le bann zartis, sa pran monopol. Voilà, pran le kontrol total. Anou, si arèt, anou, si arèt pa nou, si zot i arèt pa nou, anou, nou kontinié, non, la vi. MC Mac fine komans dormi, la. Bien. Non, ben, sa pas le dernié lapèl kan mèm. Sa fé plézir, Vix. Voilà. Nou éséy apèl ali, aprésié in ti pé, trankil. Alé, nou sava oir ali laba. An éspéran ke li réponn sèt foi-si. Konmsa, tout le moun lé o konplé. Bah oui, nou va fini la-dsi apré. Si fini. Ah. Si. Bien. Alon ziska loin. Ah. Alor, ben, kafé. Ou antann anou ? Alo ? Alo ? Ou antann anou ? Opé. Alo, alo ? Eh ben alor, i antann pa. Koman i spas ? Ti gars, fo déliré. Ben, sé retour. Alo ? Alo, oui. Ou antann anou, mon ami Vix ? Ben, le gars rakrosh. Eh, tu connais. Ah, mé la, ni, la, ni fé pas avèk ton téléfone, la, pétèt sa. La téléfone dèrièr, non ? Voilà. Zot i dor ? Dor. Alé, fé in ti big up, pas ali. Tiens, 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 tiens. Tir dési le zafèr, si. Ah, regard, li lé la. Alor, La Rényon, zot i antann amoin ? Ouais, dakor. Yes I, MC Mac toujour la avèk Dialogue Riddim, avèk tout lé gars, Zoro Chang, Mélan, tout sa. Ben, mi tien a remèrsié osi, koman, Lenny Prod, Mathieu, ke la réaliz bann klip, Stevenson, Rama Steven, ke la fé tout le infografi, ki di jakèt, tout sa. É voilà, big up Cathy, é big up tout lé gars la èd amoin pou fé avans le projé. É big up la fami, lé zami, voilà. Sa i spas konmsa. Ah, big up osi le bann moun la pa anou osi, le bann. Voilà, big up osi. Banna té la dan le kèr, ben. Hein ? É big up Kréol FM. Mèrsi, sa fé plézir. Kréol FM osi, ouais. Yes. Mèrsi, Kréol FM, hein, é, ouais, non, ben, lé vré, parske i fo osi lé dan bann radio pou nou fé in ti pé nout promosion osi, ouais. Voilà, sé sa. In pé zafèr, ben, Kréol FM lé la pou èd anou, nou lé rekonésan anvèr Kréol FM, koi. Mèrsi pou nou, sé zanti. É nou, nou èm bien akèy bann bon zartis konmsa osi, i aprésié, fé partaz la mizik. Ouais. Lé valèr La Rényon. Eh oui, oui. J'ai oublié une personne. Alé, di anou, di anou, di anou. Ah ouais, parske mi gingn mésaz dirèk, voilà. Alé. Oui, big up Hot Dog osi, ali la partisip in ti pé o mixaz dé voi, tout sa. Big up ali, li lé pa prézan. É voilà, koi. Gro remèrsiman ali. É mèrsi osi pou tout sak la partisip o klip. Voilà. Hein ? É le bann, ouais, le bann bénévol, ouais, le bann volontèr, ouais, té fé pèt le group éléktrozèn, té kréé la limièr, le shofèr. Prézan. Système D. Voilà. Aïe, bye. Dialogue Riddim, sé in fami, hein, lé gars. Ouais. Alor. Non, nou apèl rapid Système D parske i fé in pé bizar, ouais. Nou va apèl ali MC MacGyver. MC. Big up, Abi, big up. Le manager MC Mac, ouais, en plus. Ouais. É Zoro, le manager d'MC Mac, qui est le manager. Manager. Zoro na toujour kékshoz a dir, hein. Voilà, koi, ben, mèrsi azot. Ouais, sinpa, super, super. Kosa i fé ? Rapèl Vix in ti kou, alor. Nou éséy in dernié kou, nou va oir si li réponn. En espérant que tout se passe bien. Regarde là-bas. Voyons voir. Allez. Ah, mais ton téléphone, il marche bien que celle-là. Allô ? Allô, oui, bonsoir. Est-ce que nou lé bien avèk Vix, s'il vous plaît ? Oui, oui, oui. Ouais, ou lé an dirèk su Kréol FM. Ti arèt dormi, hein. Voilà, avèk tout la klik o gran konplé, la. Atann, pas aou in ti gars va bien koz èk ou. Ma oir si ou rokoné. Allô ? Allô ? Alé, an dirèk avèk Melo. La ou mèm, sé déza. La ou ké pasé, li ? Ti fé pèt le son. Non. Aou ? Pou li ? Oui, ok. La, mon pote, té, lontan, li té fan la Ouga. Ben, aparaman, ben, non, si mon téléfone i dékone, ou sa mi na pa tro rézo, ouais. Ah, é ben la, nou donn studio Kréol FM, an dirèk, é la, i antann aou. É ben, sa poz dé, troi ti késtion, é voilà. Voilà, vit fé. Bien fé. É nou pas aou lanimatèr, alor. Yes. Alor, Vix, koman i lé ? Toujour bien, toujour prézan ? Toujour bien, konm in poison dan lo. Ah. Di anou in ti kou in pé koman la rankont in ti pé tout la klik la avèk MC Mac. MC Mac. MC Mac, pardon. Nou va arivé a la fin. Non, inkièt pa. Alor, di anou tout. Ouais. Ben, an fèt, si ou vé bien, ben, pandan la tourné, moi de mars dernié, kan Mélo té isi su la Frans. Ouais. É an fèt, li fé omoin, li fé avan sa mèm, MC Mac té fine demann anou, dé, troi, li té fine anparl anou dé, troi semèn, troi semèn prolonjé, ouais. É du kou, li lavé di anou, ben, li va rapèl anou kan sra abouti, koi. É donk, du kou, konm Mélo té la, ben, voilà, li la kontakt anou, nou la skypé, nou la pran in komin. Ah. Sa, sé in détay, hein. Ah, c'était un grand histoire d'amour, hein. Di tout, di tout, di tout. Eh oui. Donk, voilà, koi. Ah ben, super. Donk, présé Annie par isi pou zoué avèk tout la bann, alor. De koi ? Lé présé revnir isi a La Rényon pou zoué avèk tout la bann. Ah oui. Ouais. Ah oui. Inkièt pa, la, nou, la, banna la pou kri su MC Mac pou di, dépèsh aou la. Ouais. Kal la dat. Non. Li ariv. Ou vé fé in ti freestyle vit fé, an a capella, in ti nafèr ? Pou di kolé la ? Ah, ali osi, i mèt zanfan, li. Ah là là. La demandé, alor, si ou vé fé in ti a capella vit fé pou nou, pou donn in avan-gou. É du kou, zot i vé le son MC Mac, la ? Ouais, n'inport. C'est comme tu veux, hein. Sé tout vé, sé tout vé. Bien mèm, reprézant bien mèm. Allez. Bien, bien, reprézant bien mèm. Bien, bien, reprézant bien mèm. Voilà, sé tout. Voilà. I reprézant. Voilà. Rendez-vous le 6 octobre. Rendez-vous le 6 octobre pour la sortie du clip, c'est ça ? Le clip et le son aussi sur toutes les plateformes. Voilà, et le son aussi sur toutes les plateformes. Mais on écoute aussi sur Kréol FM aussi. Voilà. Voilà. Ékout Tawa. Écoutez. Voilà. Mèrsi aou alor, Vix, fé plézir antann aou. Mé bon. Mèrsi, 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 nou artrouv, hein. Ok, pa ni problèm. Nou artrouv bientôt. Allez. Allez, big up. Bye, big up. Bonne soirée. Voilà, voilà, lé parti. Ti gingn pa, ti gingn pa. Voilà. Vas-y, la zanfan, la zanfan fé dormi. Ah. Mé voilà, lézami, ben, di azot, ben, larg in ti mésaz pou fini. Balans l'instru, ben, va ésprim azot ti l'instru. Ben, le ti l'instru i tourn déza. Alé, nou remèrsi l'afèr osi. Nou remèrsi, koman, Thierry Araye, Thierry Araye. Ah oui, big up. Thierry, merci à toi, Thierry Araye. Big up, big up. Merci, hein. Continue comme ça, Thierry. Tout à fait, Thierry. Alor. Ézit pa kontakt anou, nou lé la pou donn la fors. Ah. Mi pans ki la antandi le mésaz, sa sé sir é sèrtin. Alor, kosa i fé, larg in ti pasaz tout ansanm ? Voilà. Sé ti ritim la mèm, mèm ? Ouais, a rekomans ali, a rekomans ali. A rekomans ali. Gardé. Session freestyle, sé anrozistré tout la. Voilà. Nou pé filmé azot. Atansion. Di anou kan zot lé paré. Ah, moin, mi shant pa, fo demann banna. Zot lé paré, pa paré ? Ah, mé la, le freestyle. La, i komans zafèr. Alé, freestyle dirèk. Eh, normalman, ou la pa bien l'instru. Dialog Riddim. Atann, atann. Sé la, mé... Alé. Nou na la fors, nou na la teknik, nou na, nou na, nou na. Pull up, hey. Pull up, sé in ti pull up. Pull up, pull up. Non, antann pa bien, antann pa bien. Eh oui, ça se passe comme ça, c'est du live. Kréol FM, Tropical Night. Ah, le son la fors. É a mèt ali dopi le débu. Non, la, gars, atansion. Ouh. Alé. Atann. Ah, mèt ali. Si, antann bien, oui. Bon. Lé dé koté, si ou vé. Ouais, ben, tu me captes là ? Ouais, tu captes là ? 5 sur 5. La, pa Mélo, sé bon sa ? Sé pou ki sa ? DJ MC Mac, Kréol FM, Dialog Riddim. Ça s'appelle comment, là ? Ouais. Yeah. Nou na la fors, nou na la teknik. Nou antann pa bien. La pratik, sé nou ki blast, sé nou ki kill. Nou na, nou na, nou na, na, sa ti bril. Anou sé nou may, nou vien fout lo bordèl. I zès pa tro, i fé pa tro dantèl. I dor pa tro, la mézans. I gingn pi arété, pèrsone pé nou stopé. Ala, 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 ala nou la. Ala nou la. Tip, tip, tipa, tipa. Ala nou la. Alé, hop, ansanm. Pou la guérilla. Alé. Alé. Ala, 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 ala nou la. Alé, ba. Nou antann pa bien. Oh, nou na in ti problèm teknik aktièlman la. La pratik lé la. La proshèn, la proshèn, la proshèn. É, non. Pull up, pull up sa, s'il te plaît. Sèl-la, ou antann dedan. La Rényon na pa le droi fé bann zafèr konmsa la. Koman i travay ? Alé, fo pa nou la, sa vien trankil. Di anou kan lé bon. Ouais, lé zafèr i ba. Atansion, nou lé pa la pou mont pèrsone rien. Mé nou la pou prouvé ke nou lé la. Dialog Riddim sa. Big up MC Mac. Ouais, ouais. 974 La Réunion, represent. Babylonians la vèrsion. Nou na la fors, nou na la teknik, nou na la pratik. Sé nou ki blès, sé nou ki kill. Nou na, nou na, nou na, na, sa ti bril. Anou si nou may, nou vien fout lo bordèl. I zès pa tro, i fé pa tro dantèl. I dor pa tro, la masine lé lansé. I gingn pi arété, pèrsone pé nou stopé. Ala, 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 ala nou la. Ala nou la. Tip, tip, tipa, tipa. Ala nou la. Alé, hop. Ansanm pou la guérilla. Alé, hop. Ala nou la. Ala, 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 ala nou la. Ay, ina, ina. Isi sé non-stop killer. Mé dat sé high level. Mé vien dan nout tèt lé gars, parske nou lé gars, lo konba zamé nou abandone. Sé nou lé warrior, konba avèk la fors di lion, the almighty one, défansèr de la dignité de l'homme. Sa sé sak nou zom. Well done, ala nou la, ala nou la. Non-stop shoot. Pou nou rankont la vi la. Fisa, fisa, reggae dancehall lé la pou sa. Mina, mina, la shans pou bril ali la. Ala, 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 ala nou la. Ala nou la. Tip, tip, tipa, tipa. Ala nou la. Skibidi bom, sa non, Babylonians la vèrsion, akout sa. Hey. Yeah. Mé kisa lé la, ka soné, la, la, la. Hey, mé sé Mélan Manaza, i amenn ziska la NASA. Blaka, blaka, alé, si fé. Mé sé Babylonians, néna le son. Mi mèt anlèr La Rényon. Vik sé pa le mic épi li fire bann démon. Dan son sistèm oubien mèm si la sèn, san oublié Kevin Getty, sèl la. Pa le mikro, li fire bann dém. Again and again. Konpran pa koué ? Big up DJ MC Mac. Big up tout demoun lé la. Sérié mèm. Mèl, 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 oh. Yeah. Mé sa sé long de ben, Mister Mèl, vibe, na mèk de bal sa. Parèy dan son konba, man, man, mi vien kill bann nan. Pou sèt i koz in ta malo ki mi vé pa. Pou sèt i koz dan lé gasis. Padam. Rentrez. Calme-toi. Attention. Yeah. Larg le riddim. Sa bon kalité, sa baz, Zoro Chang in person. Hey, big up DJ MC Mac. Yo, koné koué ? Mi tell them this, yeah. Ouvèr le son a la new style again. Nou lé wicked, ninport kan nou dégèn. Zoro Chang dési ninport kèl tèm. Mové kèr si tès lyrics a murder them. Ouvèr le son a la new style again. Nou lé wicked, ninport kan nou dégèn. Zoro Chang dési ninport kèl tèm. Mové kèr si tès, yeah. Play the music, play it now. DJ rock the party, yes. Play it loud. We are run the city, everybody wine, moving till the morning. We are run the city, we are run the city. Ben DJ, ben sélékta, sé nou ke zot i sélèk. Nou lé an avans, nout son lé vréman high-tech. Hey mec, respect that in every aspect. Si ou vé le son, alé rodé si internet. Yeah, sa i sort si in not planèt. Ok, ou pé apèl amoin lèkstratèrès. Zoro Chang, mi ni dem, big tune, ni bon dem. San forsé nou mèt le nivo, sé pa in problèm. Yes, I, Zoro Chang in person. Sa bon kalité, sa bay. Big up DJ MC Mac, big up Kréol FM, big up Mésyé Thierry Araye, big up La Réunion. Boum, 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 boum. Yes, I représente, super. Yeah. Allez, ah aussi, largué, MC Mac. Moi, je ne chante pas. Tu finis sur le mot de la fin. Voilà. Vas-y. Ben, big up, c'était un freestyle avec Babylision, Melo et Zoro Chang. É noubli pa osi bann gars an Frans osi, konm Vinketi, Mélan, Vix, banna lé la osi. Big up Blacka, é big up tout lékip Dialogue Riddim. Big up Kréol FM. Ékout Tawar. Yes I, man. É ézit pa demann le son Dialogue Riddim. Bientôt nora la vèrsion de Zoro Chang. Yeah. La, sa lé fini, la, sé fini. La, sé fini. Talèr, mi va tap ali. Non, lé bon, mé la, sé bann zartis, in ti mo de fin osi, hein. Pé oblizé mèt le kask, sé pa zot. Pé oblizé mèt sa. Pa oblizé mèt sa. É nou sa tap MC Mark nou la, hein. Voilà. Sa, sé, tu vois, pa radio, sa. Yes I, la fami. Donk, non, pa sa. Donk, konm MC Mark té pou dir azot, sa sé le vèrsion Dialogue Riddim avèk tout lé zartis. Babi, Mélan, Mélo, Vix, Blacka é Vinketi. Sa sé le promié vèrsion, sa. Sa i tourn déza. Bientôt, na le vèrsion avèk Zoro Chang osi i ariv, i apèl La Mizik. Donk, rès o kouran, vien su mon paz Facebook, alé su le paz Facebook MC Mark. Ben, zot sra o kouran, nora in klip osi va arivé. Donk, yo, big surpriz pou fin d'ané pou zot. Kaboum! Yes I. Ah, dèrnié zafèr pou la fin. Fini, Babi, fini. Atann, atann. Non, mé MC Mark, Mélan, é Zoro Chang, Mélo. Non, sa La Rényon, big up, hein. Aïe. Eh, ékout, alé, Dialogue Riddim, sa, nou, sa. Nou lé la, toujour, é kréol, lé la, lé moukaté, lé tousala, koi. Big up, alor, hein. Nawasa, mèrsi azot tout té la. É voilà. Mèrsi. Bonne continuation, promouvoir La Rényon la, hein, marmay, hein. Alé, gard, le mikro, li va amenn son kaz, parske... Alé, sé anbarké, anbarké. Ma bezoin mikro pou mèt dési in mèb la kaz. Sé pou fé dékorasion, pa bon. Alé, mèrsi azot, lé gars. Aprésié, mèrsi azot, aplodisman. Mèrsi azot, Dialogue Riddim.